Duh, suksma Hyang Widi, sukat tiang nyejeran pejati nika gedé-gedé niki nilai okan tiang. Aduh, panak. Kurin jani, kurin nih. Kurin jani ya. Mula patén, meranen, mula tuh. Li! Li! Apa? Li! Kan menang ya. Tinggal hasil ulangan anak, oh, 98, 98, 90. Sing ada sing nilainya di bawah 90 nawang. Berarti kan panake suba mulai apa, cerdas. Iya, karena kan 60% les, 5% yang ngajen jumah. Bin 35% tuh ulian nyejerin pejati tuh gedé. Aduh, ya Allah, dari Senin ke sampai Pungut toton yang nyejer pejati toton, wé dupo sing dadi. Nyejer pejati? Ha, penting tuh nawang, Li. Nih hasil nenen, uga nenen, uga. Nyai itu berdoa apa nerang, Nyai? Berdoa. Uga nenen yang sing nyejerin pejati toton. Uga nenen jelek nilai panak 50, 40, aduh, jok. Nyai ané tersesat, yén panaké ulangan, to belajar disuruh nglek-nglek Nyai ngunggahin pejati. Kan suba, 60% nih ya beles, 5% nih belajar ngajak tiang. Nih bertiga lima nih ternyata menentukan. Beneh munyin pisaga toton nawang. Ini bu keyakinan Nyai tuh bos ngeliwat, Nyai. Pisaga tuh ngeri nih. Beneh panak nih gedé-gedé nilainé, Li. Coba nak, bija tuh sing dadi sing kanti ulung yén sing suut dan raga wa menjawab soal. Oh, kéto. Berarti yén kéto lim G iki jangin bijané neket pang terus neket tahun-tahunan. Sing kéto, Li. Ini sing paham nih, yén menurut tiang tuh mula penting nawang, Li. Tuh, apa buin tuh yang nyejerin pejati. Begitu misi tes dupo jani toton 24 jam sing dadi mati sampai ulangannya tuh suut. Begitu minggu terus jani yang kan marang nganggo buah lokal be 98. Coba buah impor kanggo ya. Pasti mah. Pasti mah 100. Ya ampun. Jelema bebangkan, Nyai. Kok ngaruh pejati? Nyai ngaturang pejati 98. Buah lokal. Buah lokal. Oh. 98. Delapan. Jani kéné, nah. Banten bebangkit gaé, nah. Pang jag siu panaké. Nyai lengeh-lengehan, Nyai. Kéto sih, Li. Keliru, Nyai. Ya, nah, menurut tiang kan ada toton usaha dan noang. Usaha apa usaha, Nyai, mula jelema semele kidul, Nyai. Ayo coba yang, coba yang jangan. Apa? Nakal ngungahan banten apa dane toton gebok entu. Kayaknya kan Galungan nih, enton gebok. Yén nawang ulian raga nganggo buah-buah impor toton, rezeki raga makin deras, makin ngalir gitu. Atau kéné, Gen. Jani rubah umahé. Hah? Dadiang pura, nah, pang terus raga baik-baik saja, Nyai. Sing kain cocok ya ngajak, Li. Lengeh, Nyai. Yang penting, tersesat, Nyai. Luung nih nilai ya. Jelema bangkan pokoknya.